Hello, welcome to the latest episode of Indian Ocean Songs. Thanks a lot to all of you checking out these videos on Instagram and on YouTube, where of course you can hear the full track. Now, up until now, we've mostly been focusing on the Asian side of Indian Ocean music. Today, we're going to drift more towards the East African coast and look at music from Mauritius and La Réunion, namely this artist, Jean-Claude, or Jean-Claude Gaspard, to give him his full name. And he's a very famous artist from Mauritius. And the track we're going to play is one called Mademoiselle, which would be called, I guess, an example of soul séga. So séga and maloya are music forms from Mauritius and La Réunion. And a bit like the Caribbean, they're a fusion between African music forms and European ones, and you get this intriguing fusion, which you'll hear in a moment. A lot of it was performed in 6/8, the time signature, which as a percussionist I'm always happy to hear. So if you want to get out your maps, it's basically at the East African coast, you have Madagascar, La Réunion, Mauritius, and it's right in the middle of the Indian Ocean, which of course makes it entirely appropriate for this video series. I shall say no more, but I'm going to play this track now. Great groove, great vocal. I hope you enjoy. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Permision fer mo deklarasion. Mademoiselle, mo leker bat kontretan. Ou finn fer mwa gagn enn etranz santiman. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Avek enn sel sourir, ou finn resi gagn mo leker. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Donn mwa ou lame, nou koumans enn zoli lavi. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Anbras ou, ser ou dan mo lebra. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Melanz mo lavi avek ou lavi. Koze, bate mo ser, roule, vini, done, roule mo, alala, abiye li, donn li, sisa, donn li, roule li, abiye li bien, donn li tou mo, roule. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Avek enn sel sourir, ou finn resi gagn mo leker. Mo finn kontan ou, bien, bien kontan ou. Donn mwa ou lame, nou koumans enn zoli lavi. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Konble ou leker ar leboner. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Ranpli mo lamizik dan ou leker. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Fer A, B, C, D, ale mem ziska Z. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission. Mademoiselle, donnez-moi la permission.